Rydym yn hynod o falch i lansio ein adnodd addysg newydd, Crefft Gyrfaoedd. Mae Crefft Gyrfaoedd yn adnodd gyffrous ac arloesol ar gyfer ysgolion uwchradd a cynradd ar draws Cymru. Mae Crefft Gyrfaoedd ar gael ar bob dyfais ar Minecraft Education Edition. Fydd yr adnodd ar gael er mwyn ehangu gorwelion a chodi dyheadau a chael pobl ifanc i ddechrau meddwl am eu cynlluniau gyrfaoedd at y dyfodol. Mae'n gwych clywed bod athrawon a pobl ifanc wedi mwynhau chwarae efo'r adnodd. Rydyn nhw'n ymwybodol pa mor poblogaidd ydy'r gêm yn y cartref ac bydd yn gwych cael clywed am pobl ifanc yn cael ei ddefnyddio yn y dosbarth. Rydym yn rhagweld fydd yr adnodd addysg yn gwerthfawr efo llwyth o potensial ar gyfer ysgolion. Mae hanes fi chwarae Minecraft gyda ffrindiau. Fy unrhyw arfer dwi wedi mwynhau gweld lle gyda fy ffrindiau achos roedd yn hwyl a roedd yn gwych i gweld rhywau yn Cymru. Mae Careers Wales wedi dod i Ysgol Pontllyw heddi. Mae'r plant i mwynhau yn fawr iawn. Ni'n defnyddio Minecraft yn y dosbarth, ond mae fe'n ardderchog i ddysgu sgiliau i'r gyfrifiaduron, a mae'r plant yn mwynhau Minecraft bob dydd.